Японерчу суперкомпьютеро гайтина адамо садоьӀуш яьржачу Ӏа гонахарчу хӀонан тӀуналлах йозуш хилар а, коронавирус Ӏай екъачу шоьнаш чохь атта яьржаш хилар а. Кху беттан 13-чохь шинарин дийнахь бовзийтина Райкен Кобе олучу университетан талламо кху тӀун дечу коьчалшка лахдалойла коронавирус дӀасаяржар. Иза пайде ду кхо дӀасалуьйлуьйла доцчу чоьнаш чохь. Талламчаш зераш дан кхоьллинчу Фугаку суперкомпьютеро аьтто ло ун хьакхаделлачу нехан Ӏанарлахь вирусаш чоьнаш чохь муха яьржа гайта. Чуьрчу хӀонан тӀуналлах дозу вирус атта хала дӀасаяржар. ХӀонан тӀунал 30 процентал лахара йолчу чоьнаш чохь вирус шозза гена яьржа, и тӀунал 60 процент йолчу чоьнашкахь чул. Атта хӀо чекхдолу масканаш Ӏа дӀасаяржар лахдечу масканел ледара юйла гайтина талламо. Хевшина Ӏачу наха шайна дуьхьал садоьӀучу цомгушчуьнгара ун сиха дӀаоьцийла а гойту зераш. Ковид-19 арахь хӀаваэхь яьржа тарлуш хилар хааделла эксперташна. ХӀаваэхь махо дӀаса а кхоьхьуш сахьташкахь еха вирус, билгалдаьккхина Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкарчу цамгарш тергалъечу, царна дуьхьало ечу центро.